tsogolani mbuye ine nsayendendeka, ntchito mwandipatsali ine nsayendendeka. Tsogolani mbuye ine nsayendendeka, ntchito mwandipatsa ine nsayendendeka. Tsogolani mbuye ine nsayendendeka, wantchito mwandipatsa ine nsayendendeka. Tsogolani yawe ine nsayendendeka, ntchito mwandipatsa ine nsayendendeka. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke chale mtumiki wanu believer, lero pa 17 November 2023, sabutopiki kugwira ntchito. Tinasowana dzulo, believer magetsi alivuta kwambiri. Lero ndi day number 4, blackout. Kachachitika nchani sindikudziwayi. Onena unkumari mwina khoza kuyaka mawa kapena Sunday. Ndeti dzipezeka mwa apo ndi apo, pena mukaona zi, ndikuti vuto lina lalikulu kwambiri panopa ndi ya magetsi. Dzana timanena kuti amakonza njira popanda njira. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse. Wina ukamayang'ana kutsogolo ukunguona khoma, kumanguona mapiri, chimwala chitayikidwa pa njira yako, nyanja italengedwa kutsogolo. Tamvetsera, Mulungu amene ife timpembedzayi amakonza njira popanda njira. Udzafikira pa mkaka wako, zimene Mulungu adalemba, adalonjeza, adayikiza, zimene zili m'dayale mwake, patalike pafupike, zidzachitika. Zidzachitika. Wina tabusa malo amene ndili ano, dzoneka ngati loto langa lasokonekera. Ngati ukusunga chiyero, loto lako lidzapherezera. Dziko langa ambiri asokoneza maloto chibwana. Pada ambiri adavomereza zimene mkazi wa Potifara amafuna. Ambiri adachoka pamaso pa Mulungu dere maloto awo adasokonekera. Ndikunena ndi ambiri mudasokoneza loto. Ambiri chibwana cha mchomborende mudayitsanza dziko. Ambiri mudachoka pamaso pa Mulungu lero mangokhala chiudu chabe. Okhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu adayikana. Chinzimu cha chigololo, chinzimu cha bodza, chinzimu chokonda ndalama, chinzimu cha kwasing'anga adachoka pamaso pa Yehova. Loro mudayisokoneza. Mudasokoneza. Koma ndikunena ndi inu oyera mtima amene mwapilira, mutakulukutika, atakunamizirani, abale anu atakutayani, dziko litakutayani, koma mudayimabe nka pamaso pa Mulungu. Ndikutsimikizireni, amakonza njira popanda njira. Endi chimene mudalota chidzakwaniritsidwa. Banja lija lidzabwaniritsidwa. Mwana uja mudzayamwisa. Mundimva believer, mu ofesi yanu mudzalola, endi sachedwa safulumira zidzachitika. Amakonza njira popanda njira. Loleni believer lero tiwerenge chapter number 4. Tikuwerenga soma verse omwe aja oyambirira atatu. Mulungu ayika mawu pa mtima panga. Believer pali minofu, tidzigwira ntchito. Mundimva? Mudzigwira ntchito. Kuyigwira ntchito moyenera. Genesis chapter number 40 verse number 1. Bible ikunena kuti, ndipo panali zitapita izi, wopereka chikho cha mfumu ya Igupto ndi ophika mkate wace adanchimwira mbuye wawo
mfumu ya Egypt pamenepa. Hallelujah. Verse number 2. Ndipo Farao anakwira akulu ache awiri, wamkulu wopereka chikho ndi wamkulu wophika mkate, ndipo anayika iwo asungidwe nyumba ya kazembe ya alonda mkaidi umo anamangidwa Josefe. Birifa ine ndili nchidwi ndi anyamarawa awa ndi antchito rwa awiri awa ndi antchito. Amuna awiri awa amagwira ntchito kwa president, amuna awiri awa amagwira ntchito kwa mfumu Farao. Ndaona kuti wina ntchito yake idali yopereka chikho kwa bwana weraru, pamene wina adali wophika mkate, ndikuti wina nkhuki, ndikuti wina uja ngopereka wopereka chikho, wina ankaphika, wina akatauphika, wina amarenga nkasiya barebu. Ndakuti awiri awa magwidwe awo antchito. Verse number 1 anena kuti anyamara yawa azibambo yawa mene ankawekera zidafika pokwitsa. Akuti adanchimwira. Mwamene waine akundikhudza bwanji. Akuti wapereka zitapita izi, wapereka chikho wa mfumu ya Egypt ndi ophika mkate wache adanchimwira mbuye wawo mfumu ya Igupto. Lero ndili ndi message lero ogwira ntchito inu amene mumaweka, inu amene mudalembedwa ntchito, musamalitse kwambiri pa ntchito. Nthawi zinanso mukumazunza kwambiri azitumiki, kumazunza kwambiri ma intercessor, pempherereni ntchito, mulibe sokhalidwe. Ambiri alibe khalidwe ntchito. Ndikunena ndi ambiri sasunga malamulo apa ntchito, sasamala nthawi ya ntchito, sagwira mokangalika pa ntchito, zotsatira zake kumangokwisa bwana. Bible nakuti opereka chikhoyi komanso ophika mkateyi adankwitsa, adanchimwira bosi wawo, adanchimwira Birifa, adanchimwira. Ati zotsatira zake bwana Farao adawakwira, atawakwira chifukwa chokuti adanchimwisa bwanayo, akuti adawapereka nkuti akamangidwe mkaidi nakayikidwe nyumba imene idali Josefe wayi adali arambwali yawo. Ine ndimayilingalira nkhani, kodi chidachitika nchani? Adanchimwira bwanji bosi wawo, adanchimwira bwanji bwana wawo ogwira ntchito wa ku state, adanchimwira bwanji, chidachitika chonchani Birifa, chidachitika chonchani. Awa maweka amenewa, awa antchito amenewa, chidachitika chachikulu kwa mpiri mpaka na boss adawanjalisa. Ndinene ndinu amene mukugwira ntchito, kamumagwira ntchito pa munthu, kamumagwira ntchito pa kampani, kamumagwira ntchito mboma, kamumagwira ntchito ku NGO, ndimati ndikupempheni mwapadera, dziwikani ngati Ayuda amene mumakangalika pa ntchitoyo, kuyigwira ntchito osamakhumudwisa mabwana, musamakhumudwise bwana wanu, tamayesayesani kunsangalatsa, musamanchimwire bwana wanu. Muganize kuti adapereka chakumwa chanje amene zinthu zina zimwena sadazitchuke bwino. Mana Mulungu tikuyenda lipodzika, opereka chikho, ukamarenga chikhocho ukapereka kwa bwana dzakumwa, onetsetsa kuti tambula yako njo chapa bwino.
onetsetsa kuti chakumwacho chili bwinobwino. Ukamapita nacho pa tebulo pa boss yake amwe adzimva mtendere ndithu kuti nzonadi chakumwa ichi juice uyuyu ali bwino kwambiri. Koma mukupereka juice mbali ina inyerere, mbali ina ikuoneka ndere, mbali ina ikuoneka kuti mwagwera mphemvu, kuyilephera ntchito, kupempha wekha kuti pano mundithamangise, ndiye kuti walephera. Tasamalira ntchito, tagwira ntchito yako mokangalika, tagwira ntchito yako mosamalira. Ndinene ndinu makuki chifukwa mmodzi apapa kuti ngophika nkare, ndinene ndinu amene mumaphika chakudya ku nyumba ya Bwana. Ndimati ndinene ndilizakwerere, mudzisamala, phikani bwino, chidzipya bwino, Bwana udzadzimva bwino kuti chakudya ichi chaphikidwa bwino, kandi nsima, kandi mpunga, kamwaphika chani, zidzimveka bwino. Hallelujah. Kuphika supergate mpaka na madzi makapu aukonda cha 4 kumbwedisa supergate ngati nyemba onse uja kusukunuka kudzangwera ngati phalaphala, dzangoundana kumangooneka ngati mwina nkhoko zachani zapansi papoto. Kanchiche wandikunena chika kodi mwaphika zinchani kuoneka ngati chiphalaphala china cha mkaka. Mundi supergate banja linayika madzi makapu aja 4 amaphika choncho. Ana Mulungu timaphika choncho. Ndimati ndinene kwa Ayuda, samalitsani ngati muli kuki, phikani chakudya chidzichita runkhira. Akamadya Bwana adzichita kumva ndidalemba munthu oyenera. Ntchito umadzipanga wekha kuti malipiro ako akwere, ntchito umadzipanga wekha kuti Bwana akukonde, ntchito umadzifunira wekha malo according ndi mmene ukugwirira. Mundimva? Nthawi ya ntchito ikhale ya ntchito, nthawi yopemphera ikhale yopemphera. Kumagwira ntchito osamakhumudwitsa Bwana. Anyamarawa adankwisa boss, anyamarawa adanchimwira Bwana, anyamarawa adachita dzosalongosoka. Ndikudziwa kuti Mulungu ankakonza njira, koma ndili ndi langizo kwa inu ana Mulungu. Musamachitengera nyamara, musamankwise Bwana wanu, mudzimsangalatsa Bwana wanu. Bwana wanu adzimva nanu kukoma kwambiri mukamagwira ntchito. Kwa mzungu wanu kandi mmwenye amene kamukulimba kufamu kwake, kamukuchola zipatso zake, kamumamphikira amene, kamumamchapira amene, kamumansitira amene. Ndimati lisekwerere, tamvetserani, adzimva nanu bwino. Akamachoka kupita kwina adzilingalirabe kuti ndidasiya wantchito. Ena mmachita kusamuka naye limodzi Bwana tipita tonse. Ndikusamuka, ndikuchoka town ya Joburg, ndikupita Durban, udzamva tipite tonse, tinyamuka tonse ndiwe. Sindingakhale opanda iwe kundigwirira ntchito. Umandiphikira bwino, umandichapira bwino. Ndinena pano ena amayenda ndi Bwana awo, amayenda ndi Bwana awo. Haleluya. Ena akhoza kukusiyani koma adzakuyitanitsani. Udzamva ubwanji wapeza ntchito atisinda bwera transport Bwana ndilibe, atibwera ndikutumizira transport. Ufike mwansanga ndiende pa basa tuyenda pa ndege, pita kakwera ndege undipeze kuno ku Durban. Zonse kukudulira Bwana chifukwa chakugwira ntchito bwino. Ndikunena ndi ena mwakwisa kangati Bwana anu, mwakhumulisa kangati Bwana anu. Pang'ono unafuna kukuchosa ntchito, ndipo kukulaso mtima kwambiri. Azungu ndi ambiri amwene akandithamangisa pamene pa ndikamba pena kanzimu kameneka mufika saizi yore ukulukutika ntchito kusowa. Imene yapezekayo igwireni, phunzirani pa Joseph. Kwa Potifara nkegwira ntchito modzipereka kwa Potifara. Ngati nyumba nkakolopa, ndimanena pano kuti nyumba mkachita kununkhira, kandi mbale amazitsuka bwino, mbale uchita nyezimira Muyuda adzigwira ntchito choncho, kandi maluwa kwathirira edi maluwa mpaka nakufota iwe ulipompo. Bwana nkumadabwa, bwanji maluwa wasakukula, maluwa wasakuoneka bwino, mukwathirira madzi.
Yesu bwana ndikuthirira ndithu pa tsiku limathirira ta musisletini bodza. Bwanji akunyala maluwa bwanji sakukhala green bwino utambwali ulesi. Ayuda ndimati nena mulungu gwirani ntchito mwa hadi, dziperekeni ku ntchito yanu. Ena mtima wanu mmafuna ntchito pamwamba kwa mpiri, koma mulungu salola kuti mufikire pamwamba lero kuti ku Jehova makuyesani kaye pa ntchito ya munsi mulamulilidwe ndi ena kutsogolereni baya ndi baya mmachita kwera mastepi. Khulupirika pa ntchito yaing'ono imene uli nayo. Salale yako njaing'ono chabwino khulupirika. Pompo Jehova akukweza udzafika pa mkaka wako. Koma ukamadikira kuti wani ndi wanu ukhale pa mkaka biliva sizitheka, endi pepala yako yukhale mmenemo udzingiyiona ngati chokongolesa. Koma dzichepese pansi pa phazi la Yawe. Gwira ntchito ya munsi, kolopa, samalira, chita chilichonse mpaka na ofesi yako idzakupeza. Mundimva na Mulungu. Kugwira ntchito opemphera mpiri alesi sagwira ntchito amafuna moyo wawo utakhala wapamwamba kwa mpiri, koma samagwira ntchito. Sagwira ntchito. Muganiza kuti mufikira bwanji pamenepo? Muganiza kuti zifikira bwa? Ndinene pano poyera mukhoza kukala phiri kapemphera kwa mpiri ndalama sizingagwe mmwambamu ngati mvula. Ayi, mugwire ntchito. Ena maganiza kuti akasala kudya kwa mpiri 40 days, day number 40 ndi kumwamba kuzungugwa malandi mapaundi mapaundi akumbwera kuboka mpaka na jankumaula nkumaika mmarumba nkumaika mmakaroni kuti basi akagulire galimoto. Izizi sizichitika. Ndiwo sizichitika. Mundimvaka. Ena ntchito sagwira basi andifuna mina akomane izizi zikuchedwesani. Mulibemo mmarembe izi. Samani kwa mpiri zina zinza kunyanja zikuchedwesani. Dzuka, gwira ntchito mahadi, limbikira ntchito imene Mulungu akupasa, lemekeza Bwana amene akupasa, gwira ntchito mmamawa mpaka na madzulo, kangalika Bwana dzimva nawe bwino mpaka na kukwezere ntchito, akukwezere malipiro. Koma ukamakhala nkuda ndidikirire ndalama zichite kugwa, zichite vumbwa ngati mvula biliva sizitheka, ngati wina zanchilikira khwima ena apereka nawo nsembe, ena adapha matupi yawo, njoka zimabwera kudzasira malandi, kumasira mapaundi, madola ndi magwacha chifukwa chakuti adakhwima kwa sing'anga. Endi zimenezi zili ndi expired date, patalike pafupika adzafa imfa yachomvetsa chisoni. Ana akenso adzakhala nokulukutika nkumati bambo awo adali mkanthu, koma dziyanadzo zomvetsa chifundo. Gwirani ntchito. Mondimva, gwirani ntchito. Ndilangise inu amene mukugwira ntchito mboma, mudzisunga nthawi. Muyuda madzwika ndi kusunga nthawi. Abwana anu akukudandalani kwa mpiri, inu ndikukamba ndi inuyo. Tamayesayesani. Mugwira ntchito kuchipatala, ndinu nesi. Gwirani nthawi. Timachita sinthana ndi ena amagwira night, ena amagwira day. Kumafika nthawi yabwino ndikumasinthana ndi nzako nthawi yabwino imene mudapangana. Ende abwana jadzikuona ukufika pamene paja kuti atsala 30 minutes nkumapanga handover mu nthawi yabwino. Tansira apa patient uyuyu tambaya kaya ma Jackson obwanira 4, koma kufunika ameneyi timbaye nsolo ma Jackson otere kumampasa pepela uja uyu tapanga naye motere, tapanga naye motere. Zimachitika izizi ukamafika nthawi yabwino. Ena mukumbaya omweyo apasidwa kale rumwe naye ngati mukumwamba naye kumene chifukwa chakuchedwa kusalemekeza nthawi. Mundimva. Kumaigwira bwino nthawi, kumafika nthawi yabwino. Muli bwanji manesi nonse, madokotala muli bwa? Kugwira ntchito mokangalika, kusamalira ma patient. Ntchito yanu izi njodzipereka lwi kukhala kokhudzidwa ndi vuto la wina.
wina kubwera adwala lisija sikwambita chichilikani mulandireni mgwireni kakufunika lita tambayani litayo mpaka na dripi chayende mwansanga mankhalabayani mmene muchakamoyo kapezeke tasiyani zochezazo wina kubula ino muli busy banja di WhatsApp amwene WhatsApp tifuna timve nkhani salero kuti pa YouTube zikuti banja tampa magwirani ntchito keneko mulowe pa WhatsApp ntchito zina tikuwakhumudwisa bwana roka ndimalingalira nyamata awiri awo wophikayi ndi uyu wopereka chikwa kuti adanchimwira bwana wawo ndipo bwana adakwiya nawo nthawi Muyuda amagwira nthawi ndimanena mobwereza papa believer adzigwira nthawi mudapangana ndi abwana anu mudzifika nthawi yanji pa gate ntchito mmamba nthawi yanji ndi mudzifika pamenepo kutatsala 40 minutes kumwaimbira abwana ndili pa gate itu mudzatsegula bwana kumayang'ana kutatsala 40 minutes muganiza kuti bwana angamakwiye ubwera nthawi yabwino bwana angamakwiye kuweruka kuchosa kuweza kufunsa bwana kodi simudaweruke kuyang'ana nthawi ukuweka pangotsala tu 5 minutes bwanji udzamalize mawa kumata bwana musadandaula ndipanga apa mwasanga mawa ndidzambire apa bwana kumamva nawe kukoma bwana kumadalisika nawe adzimva kukoma bwana adzimva kudalisika nawe mundimva muli bwanja nzathu achitetezo apolisi muli bwanja bwana dzimva nanu bwino kumene kosukuli maudindo osamakula mtima kupereka ulemu pa patsogolo ena bwana athu amene akwezedwa ndi ana ife ndife oyamba kubadwa talemekezanani mudzilemekezana achitetezo mumadziwika ndi maulemu alemekezeni ena apaseni ulemu enawo kuyigwiranso ntchito mokangalika mwakhama kwambiri mauzudo mukagade kwakuti pitani kumeneko osamakondanso kuthawa ndi ntchito yanu yoteteza dziko mulungu adakupasani ndi utumiki wanu abwana dzimva nanu bwino konko kuti mukwamvera komanso mukuchita according ndi mmene akulamulirani ena mphwayi ena kudelera ena kukula mtima ena mwano mwakwiyisa mabosi anu mwakwiyisa mabwana anu matilize khwerere dzichepese dzimvere gwira ntchito mwa hadi kuti ukwezedwe mondimva gwira ntchito mwa hadi haleluya ena chifukwa chokula mtima kunja simudapite mpaka napa ndifuna ndipite nawo sakukutengani beni mpaka napa kodi mati kucha kukhongo DRC mpaka napa ndifuna nawo ku China mpaka napa ndifuna nawo ku Sudani ndikula mtima kubwera mojomba sumapereka so report mukajomba mangochita zimene mukufuna kuti muchite basi ku office konse kodi abwera sadabwere nthawi zonse kubwera ku ntchito motsedwa delera usapereka maripoti ambuye akuthandizeni aziphunzitse muli bwa gwira ntchito kugwira ntchito mwa hadi kudzipereka kumvera abwana akati tilembe lesson plan kumalemba kumairemba bwino scheme kulemba zimene zicha ena mmachita kudodoma kabwera apeya kuisa kuithawa kalasi tione lesson plan yako oh haleluya tamvereni ahedi master apa senuri mundimva ku primary alemekezeni ino amene muli ku secondary gwirani ntchito mokangalika akamakhala pansi nkumati kodi wina tintenge akhale hedi amayang'ana anthu amene amakangalika pa ntchito akamakhala pansi tinsankhe wina akhale peya amayang'ana inje kuli mageredi koma amayang'ananso anthu amene ali nkhalidwe wolimbikira ntchito wochichirika pa ntchito kena koma kukweza ni matilize khwerere gwira ntchito dzipereke ku ntchito haleluya ma MP muli bwa mpoto ni ntchito imene mulungu akupasani imene
akukusowani anthu kudera lanu kupita kagwira ntchito mabridge adachoka mudzionekerako kukufunika milatho imangidwe mudzionekerako zimasukulu zaphwasuka mphepo zathu za masiku anozi mudzionekerako mudzatonthosa ena chiwinire ni mudapita mtawuni muli kuilongwe mpaka napano simukuonekeranso mangokhala mudzafuneso anthu awa zaka zikubwerazi ine tamvera ndi mabwana ako adzakuchosa mmaonekerako ndamika mbuya inu amene mumati ndikupita makuonani kumeneko abwera MP athu pa mavuto pa mtendere abwera haleluya kumaonekera misonkhano yanu mudzionekera kumeneko amakhala misonkhano mafumu kumaonekeranso kumeneko misonkhano ya chalichi kumaonekeranso kumeneko ma MP alizi machachi sakupezeka koma ndale zikambika ndikapemphera mpingo funa mavoti pano bwanji pano mabonanza walizi zikhozi dzambe 2025 funa mavoti atamba chikho pano samba bonanza bwanji pano samba chikhocho bwanji akutulukirani anthu ndimati nene gwirani ntchito yanu mudzipezekaso kumeneko uparlamentiso mudzipezeka ina kujombaso kwa mpiri mudzipezekaso ni ntchito yanu gwirani ntchito kangalikani mulungu akuona ndimati nene ntchito njayawe kutumikira anthu kudera ndi yawe mutukule mmadera munde ndiye mulungu amaona amamuyika wina pa udindo ndi yawe sikudziwa kulankhula pandale koma mulungu ndamene amamuyika wina kuti uyu MP uyu awine uyu koma ngati uchita urambwali kudzangufuna anthu waphome m'maso mmawa atamvera akugwesa haleluya kugwira ntchito inu ammaofesi inu mabwana enu mudziweka mundimva muofesi kupezeka mu nthawi yoyenerera anthu chitakhala palaini fationane ndi bwana sakupezeka abwana ali kuti anthu kaya wina abwera ukafuna adzapereke ripoti wina abwera ukafuna mumusaine pepa lake abwana sakupezeka 1 hour and 30 minutes mmakhala muli kutiko nthawi ya ntchito muzipezeka muofesi unless ngati mwachoka mukagwira ntchito zina kunja chabwino kapena mkati momwemo mulipena pake chabwino and muuzeni secretary wanu kuti panopa ndibwera pano after 30 minutes ndikukagwira mbaliyo ndikukapanga zakuti kwa maena mangosowanso kutuluka panja basi kagamoto kawo kangocheza kakhala pasopena pacho mangu mafanta anthu ali palaena kudikira unane nanu mundimvaka maofesi mukagwa DC anthu akudikira unane nanu ndinu mabwana dziwani ntchito yanu kangalikani musakhumudwise bwana wanu musamkwiyise Farao wanu mpaka adzimva nanu bwino chenjeso langa njoti mukamagwira ntchito bwana wanu adzimva nanu bwino bwana wanu adzidalisika nanu bwana wanu adzimva mtendere nanu bwana wanu adzimva bwino kuti ndili ndi wantchito wabwino haleluya gwira ntchito ndebale ena mama mpaka na madzuwa mangokhala basi mangokhala sagwira ntchito ineronso mangokhala haleluya mudzigwira ntchito Paulo polemba kalata yake kwa Tesalonika kuti ndikumva ena mwene mukhala achedwache osagwira ntchito mangoyendera bawu basi draft amene ndanchola 4-0 aine ndang'amba 29 kwa 2 uyikamo njumbo zigoliso tagwira ntchito kakangalike kandi akabasa palasa ka umagulisa chani umagulisa thobo taigwira ntchito ina iliyonse ni ntchito kaukuswa miyala kaukumba ncherwa china chake chipeseke anapese chakudya gwira ntchito kangalika somakhumudwise mkazi wako mundimva osamangokhala rambasale dwache ayi tidzigwira ntchito ati yaya kubwera president wathu akubwera amwene kuli nsonga ndio kupita ku edikolo osamba pita ku munda bwa pano ndofuna adzale munda alibe sakudzoti adzala pari dwache
njala ngati imene mulibe polima mulibe podzala. Ambuye akuthandizeni. Ndimati lisekhwerere tigwire ntchito, abwana dzidalisika nafe, abwana dzimva nafe bwino. Ulesi out. Atate m'dzina la Yesu ndikupemphera tipaseni ife kukangalika ndi kugwira ntchito modzipereka kuti titukule mabanja athu, titukule dziko lathu. Lolani mnzanga uyuyu m'bale wangayi akhale okangalika m'dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.